Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan nga Alice at taga-probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Istrikto, naunget ken seloso ti asawak. Kat umapalak no adda makitak alalaki anaanos iti asawa da. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Alice dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagbayag kan anapan nakitsinda? Itahayak pa'y nga agururay kan ka? Nagbayag met nga rod anapun no tay tricycle anagluganak. Di met agandar no kurang ti kargana. Nagadula kat arason mon. Day tala ka na yung tirason mo. Amangan mat, no adamat ng lalakim. Nagalas matan ti kastang ibagbagam kanyak. Anya ti pagkit kita am kanyak. Anya tamok ngay, amangan nulit piputan nak. Awan ti mading aramid ko. No awan mading aramid mo, di ka nga rod agladaw-ladaw at sumangpat, no kastarumar ka. Apay ay apasaray adda papanak. Ket kanayon apad padarasan nak nga agawid. Ket awan met mading aramid ko. Saan ka di amabalin atunggal adda papanak? Ket saan nak nga apuraan nga agawid? Nagadupay lang nga ibagbagam. Ingka katagluton, tamabisina ka. Nabambanog datawa nagarado. Adda tinapay dita. Mangan kapay laang iti tinapay. Imbagla at tamudpud mo iti bisin mo. Ay na. No amum kumamat ti agawid ang nasapa. Saan kumamat ang mabisinan ti tao? No apay kat ngamin adi mo amu ti agluto iti kanam ah. Nita, kayat mo tatapisin ka ah. Sige, tama pa na ko nagluto. Apay manin anak kami suot kayo, nanang. Masurunak nga rod iti amam. Apay manin aya. Kasano ket tunggal adda papanak, kasla urasan na ti irurar ko. Maladawak labasit, kas taunay nga ungetnan. Saan kayo pailaan na iruwam ka ni tatang, nanang? Amo yung matakas na ti ugali na. Sipod ubing kami. Ay, maumuma ak nga roden. Saan kayo ang maumuma ah? Nay, panawan kayo manan. Papanak iti trabaho. Intun umay abulan manan ang makaawidak. Dudwa kayo manan dito'y balay. Ano sak ati amayo, aging ga iti kabailak. Ngam no jak maanusanen, panawak. Anya? Kat, papanan nyo ngay? Kumpurmidita na. Ay, di kay agar-aramid nanang. Ang mga mabagtit ni tatang no panawan nyo. Apay kumamot ang mabagtit ngay. Wan tamano lang nga oras asaan na kayo ang makita kat kastaunay nga aburido nan. Daytan tulakid din manong nga aldaw asaan na kayo ang makita. Anya? Manganak kami kano iti bunyag kinitan niya. Agpabunyag ni Saling, kat inala na kami aninang kinitan niya. Kano? Inton Sabado, kayat mo ti sumurot. Anya nga iti aramidak jay. Agmulak langan iti kamote. Kat addakan ka no di mo kayat ti sumurot. Saan ka manan nga agbaybayag ijay? Nunalpasan ti pabunyag, agawit ka adagos. Katwan anya ngay kumati aramidak ijay. Agsabay kamin tumitla ang kinitan niya nga agawid. Sakbay pumanaw ka. Sa pamon ti agluto, tamangan numabisinan manan dataon. Wan, boss! Mangas asar ka kadi. Ibagbagak ti pagsayaatan. Ngam, buskong kunamkit din. Apay, madiaya di imbagak. Madi nga rod. Gaputakas lang nasakit tinakam mo ang maibaon. Ne, da kayo mo ti masabat ko nanang. Papanan nyo ngay. Mayat mo ti pormayo ita. Mga nakak iti bunyag, anak ko. Apay nga rod adiyo insurot ni tatang. Inton kwan, agatap manan kada kayo. Imbagak asumurot. Ngam di namot kayat. Agmula kanulaangan iti kamuti. Sige, ngam saan kayo manan nga agpakarabi nga agawid. Amangan no agapa kayo manan. Amkak nga amangan no makabil na kayo. Ha? Padasan nakakabilan tapanawak. Anya? No kaano alim makay kan bimakit kayo? Iso ti panang panaw yu kun ni tatang? Mapana ko nanak ko. Amangan no urayan na kun ni tanya. Sige nga rod nanang. Aganad kayo.
Kanimot Lawrence nagwalwalis iti paraangan datan niya. Ay, asit kakman. Naimbag abigat mo, kabsat. Kastamat, kabsat. Nakarubat ka din ni Tanya. Bakit? Adan ni Alice. Ay, paunagam dito, ilakay. Dumanon kalatan, Alice. Tayo tuloy ko pa'y tiagwalis. Imbag man, tasikat ti agwalwalis. Siyakit nasapa ak anagriing, tapno matrabaho kamin at trabaho ijay balay sa ak pumanaw. Nagbayag mat ngamin nga gunggunay ni Tanya. Isu asyakon at mga ramid kadag iti trabaho na. Imbag pa'y ni Tanya. Apay, ni Paul, saan nga gwalwalis aya? Ay, pulos. Masapol asyak amin ti agtrabaho iti uneg ti balay. Ay na, makabadnog mati magmag na. Sapay ko't nagpudot. Dumagas tapay la ija balay, tada ice cream ija ref. Aga ice cream tapay sa kaagawid. Ay na, saan ang Tanya? Nabsugak matlaangan ijay bunyagan. Alakit din. Agpalamis talaang mat. Apagbit lang. Alaman laangan, amangan ngamin no agungot manin ni Paul. Apay mat nga gungat. Agungot day dyan no mabaybayagak iti papanak. Imbagkit di tasaan anaungot nila kay mo. Ay sus, nasingpat nila kay ko. Tinakbibiyangan iti kayat ko apapanan. Kan kastakmat kan kwa na Jak mo bibiyangan iti papapanan na. Ay, imbag siyak ngay. Arigla orasan na kun ti asawak no kas di arumwarak. Di isumat ti aramidam no rumwar. Saan mat nga rod managruar? Kay kayat na nga ijay bangkag ti ayan na kanayon. Kastaya. Ibagamlatan adi magas ka dito'y balay biet, tanaginana ka. Saan mat siguro nga gungat dayjay? Alaman laangan. Adda ka men lakay. Irwar mo man dya ice cream di taref, tagpalamis kampay ken ales, sakbay nga gawed. Bakit? Mabitlain. Ay na, ibaon-baon mo matlatan nila kay mo. No siyak siguro timang ibaon kin ni Paul. Sigurado binugkawan na kun. Ay, awan problema no ibaon ko. Nasingpet nila kay kukunakmanan. Nagswerte kamatan iti asawam. Kumakas tamat ni Paul. Anya kamin ti ugali ti asawa maya. Ay na, nakaungungot. Nagistrikto kan nagseluso. Anya? Kabaliktad nga rod ati ugali ti asawa. Iso nga rod nga umapalaklaunay kan ka. Tuwin ti ice cream. Palamis kayon. Ay na, agyaman naklaunay, Lawrence. Si kapayin tinagidasar. Awan anyaman na. Maalala, manganta nga rodan. Tapno saan amarunaw to ice cream. Kumusta nga itinapanan nyo, nanang? Ayos laang mo, tanak ko. Kat, saan manan anagungot ni tatang, idisimmangput kayo? Saan mo't? Nailutwak mo't ngaminan iti kanan na, sakbay apim manawak. Kunaklakit din no, nagungot manan. Ay, no apay kit di akas di amayo Imbag pa'y di asawa ni Tanya, ta nakasingsingput ka nakaanos. Ay, nakaapapal dagiti kas di kasingput ti asawa na. Itaka di pa'y nagreklamo kayo? Wen taumapalak nga rod. Nasingput mo't ni tatang kat, basta surutan nyo laang amin nga ibagana. Kas jelatan nga nanayon? Katanya nga rod ngay, manumutan atawan nga agasawa kayo, naanusan nyo mat. Ay na anak ko, maumuma akon iti kasjay nga ugali ti amayo. Hello? Nanang, agawid ak ita. Umay kayo kumasumabat iti palingke. Taggatang tayo iti masapsapol dita balay. Ay na anak ko, sapay awan ni tatang mo dito'y balay. Kasanuak ngay nga agpakada. Sana bali ata siyak matikadwayo. Agrubat kayo kit din, tas sumabat kayo iti palingke. Ala ang arod, no isuti ko naman ako. O sige, urayin kayo iti palingke. Sige nga rod anak, bye! Oh, ada ka di pagatang niyo, nanang. Awanan anak ko, husto dagituyin aginat-gatang mo. Sigurado abirbirukan nak ni tatang yu itan. Panunutan nyo, ananang, ang mga no adapay nalipatan nyo. Bayaan nyo ka di pa ilang ni tatang. Siyaktong di makaam mo ang makisaukan ko na. Awan matan tinalipatak iti panagkunak anak ko. Sige, intayo nga rodan.
Nagkunakan ka amabalin mo latan ti pumanaw dito'y balay, adi ka nagpakada? Imawag nga minti anak ta. Nagpasabat ijay palengke. Uray pay. Inuray na kumaa, ta nagpakada ka. Saan kat api manaw kalatan? Ay na, pasensya kayong tatang. Sana bali tasyak matikadwa ni nanang. Uray pay. Apay, di yung mapanunot nga agdanda nagakmat? Kunaklakit din doon yan tinapasamak itinhayo. Ay, nagalas ti ugali yo. Di yung mapanunot ang madandanagan mat ti kabalayo. Ala, pasensya kayong tatang. Saan to na maulit? Kaslawan kabalayo itinaytangar aramiden yo. Gita kayo manlangan. Nakaungatan ni tatang mo. Kunak tumak ngamin nga agungat. Mapukaw tumat laang ti ungat na, nanang. Ag-sorry kayo latan, no kasjay nga agung ungat. Ne, si kamot gayam tanya. Ay na, pasensya ka na, Alice. Awan ngamin sa bali apang iyab ka sa kiting marikrik na. Apay, anya tinapasama. Ala, umunag ka man pay. Tapno saan adi ti ruangan ti pagtungtungan ta. Sige, agtugaw ka. Agyaman na, Alice. Ita, anya ti problema. Natiliwak ni Lawrence. Adagayang babae na. Nabayagayaman nga na babae na. Ingamitak lang nga natakwatan. Anya? Apalak man laangan ti kinasingpot na. Ngam adagayang babae na. Wan nga rod. Isusiguro ang nasingpot kanyak. Tadagayang mading aramiden nan. Jakla impagarup akas tagayam ti aramid ti asawam. Nagsakit tinakam ko itinamok. Kat, anya nga iti planom ita. Jak nga rodam mo. Basta dito'y tinapanunot ko nga umayan. Takayat ko gayab kas ti sakit tinakam ko. Mabit lang tayalaan ka iti mainom. Pagkalma ang pailaang tariknam. Pasensya ka na, Alice. Tawad sa bali apapanak no sana dito yayan mo. Bun, awan anyaman natan niya. Bakit? Anya ka no ti problema ni Tanya? Adda ka no babae nila kay na. Anya? Ay, dayta katirigat ti managruar nga asawa. Makabirok iti pakasulisugan na. Wan nga rod lakay. Apapalaklakit din ta nagsingpot kinitan niya. Gayam, adda madi nga aramid na. Isuasaan ko mga agsaksakit tinakam mo kanyak. No kayat ko akanayon nga adda ka dito'y balay. Tadyak kayat amakabirok ka iti pakasulisugam. Ay, pasensyakan alakay. Numasursurunak ken kagapo iti ugalim. Ngam ita, kay kayat kun ana istrikto ti asawa. Ngam tay agbabae nga asawa. Pasensyakan bagat. Numasubra at numaminsan ti kinaistriktok. Ngam para kan kamot lang ti araramidak. Gapu tanapatag kaunay kanyak. Ngam damagan ka man lakay. Anya ti damagam bagat. Awan ka di ti planong nagbabae. Si kamot. Kasano ko mga agbabae ak ngay. Katjak to pay rumrumwar. Bangkagla ka na yun ti ayan ko. Saan ka madanagan? Tasikalaang ti inay ayat ko, bakit? Awanan sa bali akayat ko, no di si kalaan. Agyaman naglakay. Jakmut nga taam mo ti aramidak, no madamag ko nga sa bali a babae. Saan ka madanagan, bakit? Tauray kastuyak nga asawam. Amok met a panunutan, tinasaya at kansaan. Ita, naawat kon ti kinaistrikto ken kinasiloso ti asawak, Mr. Lonely. Kayat kon ti kastoy nga ugali na, ngem ti agbabae. Tuy pagayam mo, Alice. Agyaman pagam Alice iti dito apakasarita ket ti makonak, sa bali lang tinagawatam iti kinaistrikto ti asawam. Ngam no nalpas kayo na nagasawa, rumbang lang aging nanos kayo, aging ga akabalan nyo. Saan kumaasina adagos, ti panunutin tayo, a solusyon.
Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alice, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.